The African National Congress is not participating into the march tomorrow. Kweziphala phambili ngokuhlwa nje umbutho we-ANC uthi awuzukuba inxalenye yoqhankqalazo oluchasene nenyathelo lesixeko saseKapa sokukhupha endleleni iteksi. Azakuvalwa amanzi iiyure ezili-13 kwiingingqi zaseRhawutini kususela ngoLwesibini. Sinamkele kwakhona kwiindaba zethu ngokuhlwa nje njengesiqhelo ndaba indodwa ndaba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Umbutho we-ANC uthi awuzukuba inxalenye yoqhankqalazo olucwangcisiweyo ngomso lwamaqela ohlukeneyo ezopolitiko noluchaseneyo nenyathelo lesixeko saseKapa sokukhupha endleleni iteksi. Lo mbutho ukubhengeze oku emva nje kwenkomfa nonondaba nebisingathwe liqela le-I-EFF, PAC kwakunye nelinye iqela leSANCO. Umbutho i-EFF ngomso uzakuvala mba isixeko saseKapa kwilinge lokuvakalisa izikhalazo zabo ngezinto ezithile. We're doing the shutdown in the province because we're against the unjust tax impoundments that are happening here, where the city of Cape Town, led by the DA, seeks to make money, where they are making millions of money per day out of the sweat and blood of the brothers that are involved in the taxi industry. So we feel that it is wrong, and so we've decided to also incorporate the other issues where the city of Cape Town is failing dismally. Ukanti SANCO ithi kukho imiba engabonwabisiyo edinga ingqalelo yiloo nto bezibandakanya koluqhankqalazo. We have felt that as communities of Western Cape, we have got to stand up because the issues that now are happening, they are no longer only about the taxi industry, but also affecting our people as well. Ngelixa iSANTACO isithi yona ayizukuzibandakanya noluqhankqalazo nakubeni iwuxhasa umngcelele ozolileyo ongenadushe. We support the effort to highlight our grievances, but at the same time, we are not going to be part of shutting down the province. What that means is that we are not going to withhold our services on Monday. Taxi operations will continue as normal. Umbutho lawula i-ANC uthi wona awuhambisani konke nenyathelo le-EFF lokuvala mba isixeko ngomso. The African National Congress is not participating into the march tomorrow. The march was reported as an EFF march, and then it was reported as a shutdown where commuters must not go to work, and then all sorts of things. Now, those are they are not representing what the African National Congress stands for. Kananjalo iSANTACO ikwathe lo mba weteksi ngumba usele usetafileni abancokola ngawo nesixeko saseKapa kwilinge lokuza nezisombululo. I-Rand Water izakuvala amanzi iiyure ezili-13 kususela ngoLwesibini eRhawutini, eGauteng. Le indlela yokuqobisana nengxaki yokushokoxeka kwamanzi kwesi sixeko. Elinyathelo livunywe ngumphathiswa wamanzi nogutyulo lwelindle uMnumzana Senzo Mchunu othi oku kuza kunika isiqabu abahlale kudala bekhala ngonkinkisho lwamanzi. Indawo ekulindeleke ukuba zichaphazeleke ziquka iHyde Park, Sandton ne-Alexander. Minister of Water and Sanitation, Minister Senzo Mchunu, has engaged with community members in various parts of Gauteng. At the meeting, Minister directed water services authorities, including rainwater, to implement water shifting as part of an interim plan to address the challenges that have left some communities without water in Gauteng. In line with Minister's directive, rainwater is implementing water shifting as a management tool to balance its system. Simply put, water shifting means moving or shifting water from one system to another to ensure a balanced and equitable supply of water to municipal customers and residents. Umphathiswa wombane uGqirha Rhosiyenzo Ramokgopa unelunda ngomahluko kunkinkisho lombane emva kokulungiswa kweziko lasekusile kwiinyanga ezimbini ngaphambi kwexesha lalibekiwe. uGqirha Rhosiyenzo Ramokgopa uthi ukunkinkishwa kombane kuthe qolo ukuphucuka mihla le. Uthethe oku ebutsheni bemini yanamhlanje
ngethuba inikezela ngengxelo yakhe yeveki engokuphunyezwa kwezicwangciso zabo zokusebenza ngaphansi kwephulo elithi Energy Action Plan. uRamokgopa uthi iiyunithi zeziko lasekusile zibalulekile ekunciphiseni uzengezenge locimicimi wombane. I'm happy to indicate that Kusile Unit 3, one of the 3 units is now producing, is giving us the megawatts. Now, as I speak to you, is giving us 550 megawatts, and we'll continue to ramp it up so that we get to anything 712 megawatts up to 800 megawatts. uRamokgopa ukwatheba kwasebenza nzima ukuthoba iziganeko zelahleko yombane xa kuthe konakala izixhobo zokuphehla umbane ngesaquphe. I must say that we will continue, like I said, on the plant maintenance, the cost that we have carved for ourselves to ensure that we really are able to return these units to better health. Of course, they are aging. I must accept that. There's so much you can extract out of these units. But of course, as an interim measure, in the context of an energy crisis, it's important that we are able to sweat these assets, and we really want to sweat them responsibly, and that's why planned outages are important. Ngelixa inkampani yakwa-Eskom isakumisile ukugcinywa kombane de kube yintsimbi yesine emalanga ngomso, le nkampani ithi oku kubangelwe kukwehla kwezinga lokusetyenziswa kombane. Abenkonzo zikaxakeka kumasipala umhlathuze eRichards Bay KwaZulu-Natal bathi nangona esalwatyuza amadangatye omlilo oqale phezolo kodwa wazukunwenwela emizini nanjengoko abezohlangulo bekwazile ukulawula ze wazinza kwindawo enye. Uphando lusaqhubeka ngesikabani noxa nje amagosa kamasipala erhanela ukuba uqhambuke kwishishini elenza amaplanga iwood chip akho mntu wonzakeleyo kulo mlilo. It's difficult to give a time frame in terms of dealing with that fire inside because of the stockpiles and the amount of that stockpile that is there and the material, because these are wood chips and those are very highly flammable by their nature. But the good thing about it is that there's no chemical involved, so at least we are not very much concerned on that side. But in terms of killing the whole fire, I think it may take maybe days or two. It's still going to take some time. We are not expecting, because what we are doing now, we are still controlling it so that it's within the premises. It doesn't affect the neighboring industries. Abanye babahlali kwilokishi yaseFortville kwiphondo laseRhawutini baxhomekeke kwindawo yentselo ukufumana i-internet. Ngoku inxalaboyo yokubana abantwana baquqa bebuyelela kule ndawo yentselo, kwaye oku kwenzeka nangona kukho ithala lencwadi kule lokishi ebelinokwazi ukunceda nge-internet kodwa alisetyenziswa. iFortville ikumgama weekhilometers ezingama-74 ukusuka eRhawutini. Yidolophu eyaziwa ngokulima nokuba nemigodi. Inelithala lencwadi elagqitywa ngonyaka ka-2020 kodwa alikasebenzi. Abafundi babhenele kwindawo zentselo ukuze babe nokwazi ukufumana i-internet. It was important for me to bring this issue because, I'm always here. I work here. When I want to send CVs, when I want to be online, I'm always here. And I always see the kids outside the bottle store or the tavern doing their homeworks, while there's a library that's been closed. Umnini wale tavern uthi wacengwa ngabahlali ukuba angayifaki ipassword iWi-Fi yakhe. Kungoku nje iluncedo kubafundi abafuna ukwenza umsebenzi wesikolo nabantu abakhangela imisebenzi. Ngahle kum ngombono wami ngakho umuntu akwenza ilibrary somewhere there. Kwazi bayakwenza isikolo khona ilibrary. Xa kune-fight bayakhona ubukela. Loyiko lami mhlawumbe bangakwazi ukuchaphazeleka kumuntu olimeleyo yabo. Omnye wabafundi abaya kule tavern ukufumana i-internet nguAlungile Thuswa. Manje yenze research ndaya manigqiba research lento mfuna ukuyi-research ndi-screenshot maqibule ngibuye ngizoyibhalela endlini. Kwelazo icala itishala zithi ziyayibona imfuno ye-internet kubafundi ukwenza umsebenzi wabo wesikolo. They say the learners from the township don't perform. They don't produce, the results, but then we have to look at where these learners come from. They come from the townships, and the townships are under-resourced, communities, like the library is there, but it's not functioning. Intatheli zelijelo zikwaxelelwe ukuba baninzi abantwana bagcwala kule tavern, kodwa ngenxa yokuba izikolo zivaliwe, umthamo wabo wehlile.
Kamakhulukhulu abathandi bomculo wejazz bebengungelene eSandton Convention Centre kumnyhadala ontsukumbini osingathwa minyaka le. Lo mnyhadala ubuzinyaswe zimvumi zalapha ekhaya nezo ziphuma kumazwe aphesheya. Ukuba umculo sisondlo somphefumlo, nika indlebe ukutya kwazo. Bekunjalo kanye ngethuba kudlala umncuthu umazangwa lomculo womnqunqo eSandton eRhawutini. Imilonji nemilonjikazi ishiyana ngotyefezo isonwabisa inginginya yamanxila umculo wejazz. Nxalenye yezimvumi yawufundela umculo ngelixa abanye iyimfuza ethi ibe yintuntanja yelo khaya. Ekukhuleni kwami ngakufunda i-classical music esikoleni esibizwa i-National School of the Arts. Mangisuka lapho ngithi ngiyofunda enyuvesi ngathola ukuthi yazi indlela yami ingasili ngalela kwasejazini ngoba ngiyabona ukuthi angiyifuni nje neze i-classical. Ulanga ke ngumbhali wengoma nemvumi eyaziwayo kweli eseze ngobuso elizweni uthi ziyajika izinto ngoku kuba nabantu abatsha baye bebanomtsalane kolu hlobo lomculo. As we grow and as we get more exposed to ama-artists different, umculo different, sigcine siyithanda nathi siyintsha because ngiyathola ukuthi emashowini amaningi ama-intimate shows nawo lama-festival sesiyababona abantu abasha bekhona begcwalise itulo. Omnye wabathandi bomculo womnqunqo umnumzana Muzikayifani Thabethe uthi akaphoswa mnyhadala minyaka le kuba uthanda ngenhliziyo engenamkhinqi lomculo. Zonke iminyaka ngiyathanda le festival. La ngikhuluma ngomculo, ingqondo yomculo. Yonke le miculo ekhona iphuma ku-jazz. Iindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, Ndingunsiki Noyiya eSandton Convention Centre eRhawutini. Ujongwe ngabomvu umdlalo wangokuhlwa nje wamabhokobhoko ne-Tonga nozakudlalelwa eMarseille eFrance, ukanti ngaphambili siye sancokola nentatheli yethu eseFrance yolulu eqoshe nalapha thethe banzi nabalandeli bamabhokobhoko ngalo mdlalo. Tata maqala apha ukutya ukutata ngowaphi and kunjani apha eMarseille? Uthabiso Petruka waseruvele eBhayi eMpuma Koloni. Sizothatha le ndebe apha eMarseille. Kumandi yabona mos abalandeli bonke bahlelisene bayavuya bebonke. Izemidlalo zenzelwe into efana naleyo. Mandizapha kusobaleka theni ibaleke awasabaleke bekumnalo besethoma size eMarseille. Ngoxa kuthiwa masithethe eTV-ni abayabaleka tata. Hayi ke mandizapha kuwe tata ulindela ubona ntoni wena kulo mdlalo sizawubona namhlanje? Hayi mna ndinguTshibas. Sizawuthethela umama lubalekayo. Umzekelo lena sizawuthatha u-70-0. Xa sisuka apha sinqumle siyobetha iFrance. Xa siphuma kuFrance sizawudibana ne-Ireland. Sizayibetha ibuyele kokwayo. Sigoduka nayo sizohamba apha thina singahambanga nale Kapa. Andukuvile tata, ndiyabulela. Nihambe kahle niyonwabele usuku lweni, niyonwabele ke nomdlalo sizawubukela enkosi kakhulu. Mandize ke ngoku apho kumfo kwenzalelwane yasebhofolo phaya kwale seMpuma Koloni. Sincokole nje ezombhoxo Josiah. Ndiyabulela ixesha lakho ndoda. Abantu abaninzi bebethetha ngokufakwa kaHandre Pollard apha kweli qela lamabhokobhoko lizodlala namhlanje. uPollard siyamazi ngoyena fly apha enamava kamabhokobhoko. Ulindele ubona ntoni kuye namhlanje? I think abalandeli bayavuya kuba ubuyile uPollard. Simbonile uLebhoki ngoku. I think abalandeli bafuna ubona uPollard nomgangatho kaPollard siyamazi nomdlalo kaPollard siyamazi. uLebhoki besokola ngamapenalty nee-conversions zakhe, so indawo kaPollard aqiniseke kuyo ke le. Xa sisincokola ke ngemargin iscore esinobekwa phaya ebhodini, amabhokobhoko unyazekile aphumelele asayixoxa leyo. Mhlawumbi ke kusawuthini iscore xa sekuphelile umdlalo apha eStuyvele Drop? I think ngendlela iSpringboks sidlala ngayo kwangoku, I think bazosusa abantwana endleleni. Namhlanje yalala iTonga, I think kuzo 50 points or more. Indlela edlala ngayo amabhokobhoko sibonile against i-Ireland xa unfortunate into bezenzeka phaa, but I'm sure bazilungisile izinto zabo and namhlanje bazoyinyanzela bona sibone bayifumana.
Ngibulele ke bhuti uJosiah lo umfo wesayidlalela ne-Southern Kings pha kwelaseGqeberha uthi ke iTonga isengxakini kodwa ke nabalandeli bathi balonwabela ixesha labo apha eMarseille bafuna ubukela umdlalo omhle between uMzantsi Afrika Amabhokobhoko neMarseille thina sithi sowutya ufileyo. Kanti abantu baphefumle ngelinqaku kwiqonga lethu leWhatsApp. Xa benofaka uMakazole Maphimpi uyabona ke hayi ke singayiqwenga kungataka intlantsi ndiyakuxelela hayi azawuphumela ngaphosa le ndebe uzobona iqembu ade liyinkinga yiyona i-Ireland kuphela lawo amanye nje izowashaya nje kalula siyadlulela emzulisaneni olandelayo le ndebe sizoyivikela. Amabhokobhoko ngase aqiniseke nje xa ithatha amapenalty wawo kuba iTonga ke lelinye lelizwe elisokolisayo liyadlala kakhulu lona unalidelela. Eliqela leTonga lizawuleqisa izithunzi namhlanje bazawuthi besithi tyhini phi Amabhokobhoko abemke naye ayoyifaka phakathi kwempondo. iTonga lena ngiqala ukuyizwa nje ngoba naki izodlala ngamabhokobhoko angiyazi lutho angiyazi ukuthi idume ngani ngiyaqala nje ukuyizwa bezodlala ngamabhokobhoko awu amathayi nje amaningi before kushaya i-half time imabhokobhoko ayizoyiqebula. Ndinalo ithemba loba sawukwazi uyikhusela le ndebe yamazwe ehlabathi noxa nje sibethiwe i-Ireland kodwa lona umdlalo sizawudlala neTonga sizawuphumelela. Facebook uNikwanto Mkhanya uthi msasazi namhlanje azophumelela Amabhokobhoko nakanjani umdlalo wawo mhle kakhulu yaye ayazimisela uTrese Ndabankulu. Angele Mkhotyana uthi msasazi wam kulona umdlalo Amabhokobhoko afuneka angaqhelise kuba edlala neTonga kufuneka benze sure kuba bayibhulela amasaka mbani makwedini ilizwe lisemva kwenu. Njengekhaya Mpemnyama uthi andinaxhala mna ngala makhwenkwe azayithi rham jwi leTonga ayogqibezela ngosotheko iFrance eKapa eCryfontaine. Bukelo ngaphefumla kwimiqolo yethu sebenzisele nombolo kaWhatsApp nengu-071 670 2548. Thabile Makhaphela selengxangile neMozulu. Enkosi Madikela apho kwideska yakho yendaba ndiyakubulisa mbukelo wam ekhaya ndikwambukele kaloku kuleke yam idesika yeMozulu mna igama lam kaloku ndikuthabile ke umaqhudeni umamvelase phi kwamakhaphela bethuna nantsi kaloku iMozulu phaya kaloku ephondo lasempuma koloni eziphunzana emonti amashumi 23 kucwenge kwasekuseni phaa ngobuso futhi kuyafana futhi naphaya kaloku koGqeberha neziphaluka amashumi 20 ekhatshwa sesasine. Ukanti benje kaloku phaa eFree State eBloemfontein ngamashumi 29 limyoli izulu kwasekuseni ngobuso ngorhatya futhi kuyafana kaloku kusekuhle phaya eSasolburg ngamashumi 20 nje 7. Zebenje nje bona phaa kwelaphondo phaya eGauteng eJohannesburg ngamashumi 23 kuhle kakhulu kwasekuseni ngobuso futhi phaya emini kusenjalo kaloku ubukela phaya phaya koVereeniging ngamashumi 20 nje ekhatshwa sesasithandathu. Nantsoki iMozulu phaya ephondweni laKwaZulu Natal eThekwini ngamashumi 24 ngamafu phaya ekuseni ngorhatya futhi kube njalo ubukele nantsoki imeko phaya eMgungundlovu ngamafandephi phaya ngo-27 degrees. Bona ke phaa kwelaphondo laseLimpopo ePhalaborwa ngamashumi 20 nje kuphela kuyaxoxa sekuseni ngobuso futhi phaya emini ke mbuke xa ihamba imini yabo futhi phaya ePulukwane ngamashumi 20 nje 4. Zebenje nje phaa kwelaphondo lasempumalanga phaa koMbombela neziphaluka ngamashumi 20 nje kuphela mbukele intle iMozulu phaa kwasekuseni ngomso ngorhatya futhi kuyafana kaloku phaya eSekunda ngo-26 degrees okucwengileyo. Nantsoki iMozulu phaya ephondweni laseNorthwest eMahikeng ngo-28 degrees akakabi kwahlambukele yonke futhi lasasa ngomso kanti kube njalo kaloku naphaa futhi koRustenburg ngo-28 degrees. Benje nje phaa kwelaphondo laphaya eNorthern Cape eKimberley neziphaluka kumyelo kwasekuseni ngomso ngamashumi 3 nje 2 kanti kusenjalo futhi kaloku phako apha endlini mhle kakhulu la-36 degrees. Nantso ke bukona imeko phaya kaloku liphondo lasentshona koloni eKapa lodumo ngamashumi 24 intle yangoku afuna bukela la Mozulu phaa ngomso masivaleni bethu kaloku iMozulu ngeGeorge ngo-22 degrees okucwengileyo. Ithe kwenye imeko yam apha kweyam idesika yeMozulu mna ndikuthanda kangaka xesha lemiyoyi.
ungawafumana la manqaku kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Iindaba Zethu 163 kamnandi mawethu.